Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu rejista ona kandidatu ba rihun 20 resin ne'ebé aplika vaga online ba empregu SEAJONAL rekoñesidu iha Nova Zelándia, ne'ebé daudaun ne'e halo hela selesaun dokumentu. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito Cabral, informa ba jornalista sira iha Palásiu do Governu, segunda-feira ne'e, hafoin hala'o reuniaun ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Carlito hateten, vaga online empregu SEAJONAL rekoñesidu ba Nova Zelándia, daudaun ne'e prosesu la'o hela, tanba sistema rekrutamentu via online, no aplikante hamutuk rihun 20 resin maka aplika ba vaga refere, no daudaun ne'e halo hela selesaun dokumentu. Depois fó sai avizu katak sistema ka prosesu rekrutamentu ne'e ho online. Jadi kalau ke vaga ne'e durante loron lima, ba ita-nia maluk sira, i durante loron lima kalau ke vaga ne'e hamutuk 20 e tal mil maka aplika. Ne'e agora SEFOPE halo hela prosesu selesaun dokumentus. Selesaun dokumentus, ema sira ne'ebé dokumentus la kompletu, ne'ebé sei la pasa. Se ne'ebé kompletu, maka naran sei taka sai. Depois maka prosesu depois nafatin husi empregadór. Iha tempu badak empregadór balu sei mai, i lista sira-ne'e, ita sei submete ba sira, sira mós sei halo prosesu ikus. Atu deside, ba ho Maria ka, ba ho Isabel ka, ba ho Antónia, konforme empregadór mós sei deside. Ita só fasilita de'it, tuir sira-nia kritéria. Kritéria tanba agora 20 e tal mil, sei halo selesaun dokumentus, kuandu hotu sei taka sai. Taka sai ne'e iha média eletrónika, sei taka sai iha fatin, para hotu dala ida, para. Sé mak naran taka sai, prepara limpu, para sobu empregadór, sei halo entrevista. Portantu, SEFOPE halo de'it selesaun ba dokumentu, maibé desizaun ba rekrutamentu ba vaga Nova Zelándia ne'e sei mai direta husi empregadór sira. SEFOPE sei submete hikas lista kandidatu ba empregadór sira iha Nova Zelándia, tanba ne'e seidauk iha data sertu bainhira maka atu taka sai kandidatu sira-nia naran. Enkuantu períodu aplikasaun ba programa empregadór SEAJONAL rekoñesidu ne'e realiza iha loron 8 to'o loron 12 fulan Setembru tinan ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.